Mira amigo, me trajeron este televisor. Este televisor está encendiendo y lo acabo de destapar. Lo acabo de destapar ahorita. Es un televisor chino de 14 pulgadas, marca Imaco. Imaco. Él prende, pero presenta un color en la pantalla. Me lo trajeron, dicen que está mal, pero ¿qué pasa? Que acá abajo, en la parte de acá tienen un switch. Seguro eso era el que no le dejaba encender. Pero acá se ve manchado de color verde, por acá medio morado y abajo se ve así medio rojo también, en la parte de acá abajo. Ya, ese problema puede ser por el desmagnetizador de la pantalla, que no está trabajando el PTC. Los canales sí dan. Voy a poner pausa al video para poner antena. A ver, ahí ya le puse antena. Está en el 9, 7, 8, 9, 10, en el 7. El canal sí da. Estaba un poco bajo el brillo, también le subí. Aquí estamos nosotros para ayudarte. Sí, y por otro lado, se ve normal. una niña De todas que no maneras, conoces, se que ve hoy día la manchada la que hoy día la imagen. vas a De conocer. todas maneras se ve Está con la nosotros el mancha. conciliador Eso José lo vamos a Andrés solucionar Chumán. ahorita. Buenas noches. Una falla Buenas muy noches, fácil. Andrea, Juan, Y pues, Alejandra, espero que estén como siempre les mejor. digo, ¿no? Buenas noches. Hacer la Sí, limpieza hemos dicho, el paramédico del, decidió del televisor. Ahí para sacarlo, ya le saqué los parlantes, lo desconecté los parlantes. Este es el polvo que queda en la mano. ¿Ve? El polvo, bastante polvo. Desconecté los parlantes. Eh, He desconectado aquí el cable poder, que es este. Este va a tierra al módulo RGB. También he desconectado acá la bobina del PTC, la bobina de Gauss. Ya. Ahora para desconectar el yugo, tiene acá también uno que baja acá, este de acá. A veces nosotros desarmamos, por desarmar lo sacamos alocadamente y después no sabemos dónde va. Por eso siempre es bueno tener un cuaderno de apuntes y apuntar en cuál de los pines ha ido este conector de acá. En los chinos viene así, a veces viene en medio, a veces viene un pin más allá, así, en el pin siguiente, así viene. A veces no siempre viene acá. Tienen que tener cuidado en eso de ahí. Bueno, no es una muy buena letra, pero acá veo el pin me guía así: 1, 2, 3, 4. En el quinto conector está conectado y arriba hay un condensador sin polaridad. Aquí está: 1, 2, 3, 4. En el quinto está conectado y en el lado de arriba, el lado derecho, está el capacitor. Sí. Y para el lado izquierdo lo tengo el flyback. Mi flyback. Bueno. Y la posición de este también. A veces cuando uno lo saca los pines no coinciden, ¿no? Pero de todas maneras es bueno anotarlo. Creo que son 5, pero los 3 de arriba van conectados y los de abajo van libres, ¿no? Van libres, o sea, van en esa posición. Cables acá
y acá no. Ya, voy a desarmar para limpiarlo. A ver, así quedó. Solo con la brochita y que es para inflar globos, y el pincel. Y se mantiene, está, está conservadita la tarjeta. Cuando el polvo está seco, se conserva. Cuando el polvo está húmedo, se malogra, se oxidan. Están conservadas. Voy a medir la resistencia de este de acá. Voy a ver su soldadura como está, a ver. Hasta la soldadura brilla, ve. Está nuevecito. Ve, ¿en dónde? ¿En dónde está metido? ¿En dónde está guardado? A ver. Ve, cómo brilla el cobre. A ver, este es el PTC. Voy a moverlo por abajo, a ver, de repente está flojo. Una soldadura floja. Parece que sí, lo veo que esta pata se mueve. A ver. Aquí también. Así que este está en el aire. En el aire. Eso va a ser el problema de este televisor. Mm. Si eso está así, supongo que también por otros sectores debe de haber soldaduras frías. Voy a conectar mi lamparita para ver mejor.
Ya, mis termitos, mis ternos. Él quiere pico. Él quiere pico. De ahí la orina. Ah, él lo lava. A ver, ahí ya lo cambié el PTC. Este PTC se ve nuevo, se ve conservado, pero cuando medimos resistencias nos da una resistencia muy elevada. En uno de estos dos pines tiene que llegarte una resistencia baja, aunque de acá a acá te llegue 200 o 300 ohmios,
¿sí? Pero de acá a acá, o de acá a acá, creo que de acá a acá, una resistencia baja, 15 ohmios, 18 ohmios, 20 ohmios, te tiene que llegar a una resistencia baja. También saqué por acá otro de recicla y también me da lecturas altas, pero esta se ve ahí el número 2, pero se ve sano. Esta he notado que se ve partido. Ahí está el número 2 y se ve partido. Le he puesto uno que también de recicla. Está aquí. No es nuevo, es de recicla. Y lo voy a probar. A ver. El alambre de estaño lo uso como antena. Vamos a ponerlo ahí. Lo bueno que tengo un proveedor que me da estaño grueso. Es gruesito su estaño. Me ayuda bastante. A ver. Voy a conectar. Ahí encendió el televisor. Ahí se ve que ya prendió filamento. En esta gira que dura casi todo un mes, recorriendo varias ciudades de los Estados Unidos. A ver. Voy a sacar antena para que se vea pantalla azul. Y ver a ver si el... Mire, ya no se ven las manchas ya. Ya no se ve la mancha. Las manchas de colores que se veía ya no se ve. Esa línea que corre así es de la cámara. Solamente cambiando el PTC se solucionó ese problema. Ese problema es de PTC. Ya saben, su mantenimiento de las soldaduras. Esos televisores chinos son un poquito problemáticos, siempre con cuidado. Y ahí se escucha que sale alta. Lo estoy filmando de lejos, solo le meto zoom, pero se escucha que hay alta. Voy a apagar la luz para ver a ver si hay fuga. Se logra apreciar la fuga, apenitas, pero de todas maneras lo voy a limpiar bien y lo voy a echar pasta de soldar, o yo lo he hecho silicona, también lo he hecho. Por ahí tengo silicona, lo he hecho. Ahora está sonando más. Voy a echar diré vaselina. Esa vaselina que tengo ahí, voy a echar esa vaselina y ahí ya me ayuda con el sellado. A veces en este cable también hay deterioro. A veces puede presentar fuga por ahí. Pero la chupeta
está bien reseca ya. Se parten, se vuelven malas, se cambia también. Voy a poner la vaselina y probarlo. A ver, ahí ya lo eché la vaselina, ya lo coloqué. Voy a conectarlo. Ahí ya encendió. Ahí prendió filamento. Y ahí ya está que se refleja porque esta es otra pantalla de otro televisor. Bueno, se movió acá el enchufe. Ahí está mejor. Ahí ya está puesto. Este es un televisor también. Aquí. Este es un televisor que lo estoy reparando. Esta es la pantalla que se refleja. Y la pantalla en sí es esta de acá. Esta es el televisor. La tarjeta ya quedó más limpia, más presentable. Ahí solamente lo estoy probando. De acá lo voy a sacar la tarjeta y lo voy a resoldar todas las etapas para poder entregarlo al cliente con garantía. Y ahí ya está, ya desapareció el color verde que tenía, horrible. Por aquí se aprecia, apenita se aprecia, por aquí. Pero eso ya lo puedes quitar con un imán, lo quitas, lo arrastras el imán, así lo pasas, lo quitas. Pero yo lo voy a dejar ahí nomás. Para lo que ha estado, está bien. Es una nadita que no se aprecia casi. Esta es la vaselina que lo he echado a la pantalla. Es una vaselina que tengo. Y ahí ya no suena. Resoldarlo, limpiarlo, taparlo y a cobrar. Esta reparación es a nivel principiante. Tú que estás aprendiendo, es a nivel principiante, ¿ya? Si ya lo sabías, si ya lo sabes, o tal vez no lo sabías, pues lo que brindo es una información para aquellas personas que no saben, no tienen conocimiento, recién se están iniciando. Y pues en vez de estar buscando las fallas por otro sitio, por donde no debe haber, y en vez de estar malogrando, dañando, perdiendo el tiempo, que vayan directo a la falla, que se ahorren tiempo y que les sea de provecho, de producción. Gracias.